Caia chuirde is mission níomh agus tá sé an námdún roinnt seachtainna síl a chur a bhaim. Inniu bé mu ag buan tríala seachta ceróilinn mathematica eolalam. Béitún an tef seo a úsáid agus tú ag fálam faoi do chuid mathematica ar scol agus sa bhaile. Aráilinn! Dús chur de lámha amach agus scar de bhéra. Cur a géal go tú ag déanamh mí fá trí. Cur síos méar ivar a trí, fágann sé sin gá bhéir ar thaobh amháin agus 7 méar ar an taobh eile. Ní fá trí chomh le 27. Déanamid ní fá 7 anois. Measú cén bhéir a chuirí mé síos. Ionach, cur síos méar ivar a 7. Tá 6 bhéir fáca ar thaobh amháin agus tá 3 bhéir fáca ar an taobh eile. Ní fá 7 chomh le 63. Nach raibh sé sin cliste. Ní féidirlumm é a dhéanamh ach suas có fada le ní fá 10. Mar níl agam. Ach 10 bhéir. Déir de leabhar tablaí a úsáid chun na tablaí eile a eolalam. Sin é. Má sibh sa bhaile is féidir libh an tef seo roinnt levar gorde. Bhí sé anna cabhraach agus sibh ag fálam tablaí a ní.